Timung sangho, nangli sopo kachomatha chokche pik anlo. Kopi apot mati ho kehai, neli sopo kopisi kachomatha kechokche kedo lilo. Nangli sopo kachomatha kechokche ante thepik anlo, lasi nelitum ke areng ahu papho setpo pulo pini ke. Noi ko boss, kosonlo tengkang rop rop deno ma non mat, laso amonit aphan lang dingdelo kon ke. Ketengkang rop rop chot kali, arya ke anta palok lamoi, mo non pi chomatha thekthe chit an heko. Okay boss, I will try my best level. Good boy, God bless you my child. Thank you boss. Halang ti komarli ho, neli sopo kopisi kechokche ren ma, laso lamang nangthan ik thate. Nangli sopo ante non alom thu ke rong ber rong thak pati hur nulo, kapamek prok longlo, non alom ke nangli chethekdunde deli si cholo. Ope ya, pini thu ke jokjelo bon, laso methan ahur atum nangpapho setpo, ajat alam ta nepo aphan nangthan pi lapo bon latum jo pini thu ke. Jokjelo korok rak nang ta pini thu ke non pen chiru bomelo konang e. Noi korok rak, kopisi nangpasimu ko nang nuvet ke. Lapu sar atum aningje alam ahoklo ma ko, nang rong ber rong thak pati hur nulo pute non along kapamek prok lok pute. He kopu nang ta sar, nang ri ko kali kalang amat ke angton pen alam nangthan nangnelo ko. Lahai amethan ahur atum alam cho arju meme ma ko, lahai denge pacho bailo. Oi ko boss, laso amonit itum aphan methan ahur tong ko, nening nangpakangong ko ke, ning chekhang elo non atum lok po var phit pon ke. Control, control, control. Halang ti ko ho, ne permission nangpilo pute nangning hang aling klem o, netum chingki bom lang mati ko, nang nangdodun join he non ako ke. Okay boss, do joipo, nang matha ri non asap ta. Good boy, God bless you my child. Thank you boss. O sar atum, neli sopo kopi pisi kachomatha kechokche ma, nanglitum pacho bai pute, neli sopo ningje alam ke ahok ma ahok he ma, angton pen alam nangthan tha to. Nangli sopo chomatha chokche pik anlo, rong ber rong thak okorjang ke nangli sopo si cholaplo, pati hur nulo, lasi nelitum ke lang dingdelo. Neli sopo kachomatha kechokche kali mati lake, okorjang si kechingki chot ke, okorjang kechingki arta lo, okorjang ke pachingki na. Okorjang ke pachingki nang, nelitum ta pudunde, seta anuttin okorjang aphan kecholap nangne mati, anuttin okorjang aphan kechingki lap nangne mati, nelitum ta piso en elang, nelitum ta okorjang ke kenangson mati ho. Neli kechingki arloso aphan anta nangli sopo si chingki laplo, ante neli ke arloso en nangnelo ma, nangli sopo arloso pa-en hupo pulo ma nangli kematha ke ante. Ahoklo kehai, nangli keningje ta arloso ke-en nangji bon sitame inutvet si en chonai, oi korok rak, nang chomatha chokche piklo ko dei. Kopilo mati kopu, ne kechomatha kechokche ret he, okorjang si kechingki chot mati kopu. Okorjang kechingki ta hingno pik pu he kopu, ne piso en nangnelo pu jalo ma nang kematha ke, ne piso en isi thi bangpo pu jalo bo nang kematha tengte. Ajat sita nang chomatha chokche pik anlo korok rak, inutvet arloso le chingki chot ta kali, anuttin arloso aphan ta chingki lap, bang chingki arloso aphan ta chingki pidun lap, laso ne chomatha chokche mati kona. Bang ko-an arloso aphan lo nang ke-endetpo ke, bang 1000, bang 2000, bang ko-an aphan lo ke-enpo, nang la-an arloso chingki ret ke, inutvet chingki chonot, inutvet aphan envet not, pilo nang, nangmek chepa-ong ret ke. He kopu nang ta joklu ret ko, okorjang chingki-olo pulote inut ma inut aphan kelongdun pamot ko, non lo okorjang ta ke amek dopik, inut aphan chingkidet, inut aphan chingkidet, lasi bang kep chingkilo pute inut aphan bang kelongdun pamot ko po, joklu ret ko nang ta. Ahoklo korok rak nang ningje ta, lam ningje thekthu ser ko nang, nang phuta rong ingcho piklo korok rak nang. Timung sangho, nanglitum po soso banghini ta chokche pik anlo dei, aphi ong chokche onglo, nanglitum chingki ateng ke nanglitum banghini ta mo kepho sena. Halang ti ho, sar atum ho, kachingki alamthe pajut si nang he, nanglitum ta tong hele ho. Timung sangho, nangli sopo aphan nangli chethan pame tu kali pulote next time thekdun longloklo pulote nelitum ke ari akeng amatsi palok lapu. Tangte sar atum ho, nanglitum aphan eson alam nang-arju iklang, la nanglitum kachingki arloso amen lapu rokrak aphan than ik kangdet no jo. Rokrak ta amen chinilo pulote nanglitum kachingki arloso aphan chingki kilo mati anke. No, good idea. Mesenlo laso idea abangke. Sarbura pulote lason mesen mesen abidi nangthan thek nai mati ko, nang mo pen nangthan dunde dele pulote la-an alam avelo mati ko sarbura. Oi, methan ahur atum, lam pa-ong re re no, nangtum kachingki arloso amen nangchethan noi. Ne kachingki arloso amen ke Kamang pu. Ne kachingki arloso amen ke Kameng pu. Kopi arloso amen lo kali lake, Kamang pen Kameng pu ke korte tema pilo latum ke. Korte tema latum ke, Kamang abangke aklenglo, Kameng abangke akibilo, lasi latum banghini aphan netum si chingkilo, lapen next time nang chingki nangthekdun longloklo pulote nangphan do ke akereng masi nangbibilo ko dei, nangning chibi ding oi. Oi, to ke hai, chok ikji ho, nanglitum ningje alam ta neli ning chibi ikver po dei ho. Ahoklo sar atum, la neli sopo rokrak aphan neli than pare ikpo, nanglitum nangli ning thi kangre nangnelo, nanglitum dam ik melo, neli than pare ikpo dei ho. Yoi, ko pukoi, dam damang ko, dore nangnelo. Yoi, ko rak, apor aprek ke lason chomatha ver ko dei nang, pini ta nang joine joina pen nephu hingno laplo ko. Chomatha thelo dei kopo, chomatha thelo. Next time bang chomatha thelo. Ente eson alam nangchethan tha, nang kopi komathasi bang ke bang ko arloso aphan chingkidun aran mati ko rokrak nang he. Bang anut kaprek atum ta pachingki nang mati ko, nang anuttin aphan chingkidun lam nangne mati ko. Hei, kopo nang ta joklo re dei ko, enjoy lo dei ko lahai ke, enjoy pu he chini bo nang ta, enjoy aphan lo dei kopo lahai ke. Ahok lo kopisa rokrak aningje ta, bang ke bang ingkoi arloso chingkilo pote hala arloso atumsi chebohong rinrin po ili abang ke langdun ding. Ining arongpik ko enjoy pik kopisa lason ajat he. Ako nang ta nang thakdun hai lang, enjoy ke la nangphu nangsak rai an avelo ho. Noi kopo nang pen bukrui nangtum banghini chingki bom thak ko dei ho, ne lapu garden anjui dam rai lang ko, garden along sapso kam do chet do thak ko marli dei ho. Kachingki alamsi kejutang det le kachingki nangne lo ko bukrui atum ta, itum ta chedam re nang ko, itum akam do re mati ko, kam chiklem dam re nang ko, dam ko da, rokrak dam da nang ta, nama dai dam netum chedam repo. Kamang arji kelang, ne thu ke laso kamang kopi a-cream pen to, amehang nangchivil ne jo, anse amehang lok re ke. Arju nanglang la ho. Hei kamang, kopi apotlo pini ke nang arji langme re ke, kopi a-cream nang mehang chivit ke la anse le nang mehang lok re ke. He rokrak nang ta nang arju ta bare ma, langmepik pu he ne arji. Boroplus si kechivit ti, Boroplus si nang chivit oi, oi detlo ne ke. Nang arji langmepik anti kamang pini thu ke nangphan nangketheklong pen dirklak det selo ne thu ke. Eh, kalang ma rokrak, kosonlo ente nang ke nephan nangponvek po ma, ne ta nening dok-ik det ti nangphan. Nini arong ong ne ke kamang aphan longchit po, kamang ta ning dok-ik selo dei, arnam ho nangpalongvek tu dei ho. Ahok lo ma kamang nang aningje, nang nelong nangdunvek po ma, nang ta nephan nangning dokpiklo bodi, nangponvek po, nang jongsi nangdunvek po pulote ne ke non mata nangpondet po. Nangdunvek po ti rokrak, nang jongsi non mata nangpondet po pulote ne ke nangkadunji po, hem ta chedamdetlo. Ke kamang chonghoi lo nang ke ladak ke. Pinso kachetong kevanglo, nangtipu aphan nangchetong si kevanglo, te nang kopi akam lo ladak ke. Oh, pai avelo, ko rokrak nang ta pini thu ke tham kedanlo, ko rokrak akereng dolonglelo bon, ko rokrak nang ke. Netipu aphan kachetong kevang po ha, kolo ante netipu ke. La nang do ajap lun mati oi, la rokrak heno nangtipu lo. Rokrak heno netipu lo, rokrak aphan ne si ning dok mati oi. Vo saru ason ra nangtum banghini kachingki hangjo nangnelo ho, nangtum banghini ta nephan le nangdo rong oi, nangtum ke korte telo mati, nangtum banghini aphan ta non ma nangpondet po ho.